Торжественный митинг, посвящённый открытию мемориальной доски Магомеду Махмудовичу, объявляется открытым. Для открытия мемориальной доски приглашаются глава муниципального района Хунзахский район Нурмагомед Максудгаджиевич Задиев и сын Магомеда Махмудовича Мансур Магомедович Махмудов. Слово предоставляется главе муниципального района Хунзахский район Нурмагомеду Максудгаджиевичу Задиеву. Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые земляки. Сегодня мы поставили памятную доску человеку, который прославил наш район, не только в нашем районе, за пределами нашего района. Человек, который руководил четырьмя районами в самые тяжёлые времена Советского Союза. Человек, который оставил след после себя, хороший след, человек, у которого учились многие руководители республики, и в том числе мы, наше поколение, которые учились и которым и сегодня мы гордимся. Человек, который, будучи на такой должности, получил Героя социалистического труда и много других наград. Человек, который оставил след во всех районах, где он работал в своё время. И в Казбековском районе, и в Гергебильском, и в Гунибском районе, в том числе и в Хунзахском районе. И работая в самые тяжёлые времена, самые тяжёлые годы становления советской власти, послевоенные годы, сделал всё возможное от себя, чтобы жители нашего района жили в достатке. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие — это памятная доска, которую мы оставляем поколению, будущему поколению, нашим детям и нашему подрастающему поколению. Спасибо, поздравляю всех с таким замечательным праздником. И очень отрадно, что День России, такой праздник замечательный, что именно приурочено к этой дате. Поздравляю всех ещё раз. 80 лет трудового стажа, 20 лет из них член обкома КПСС, пять раз избран в Верховный Совет СССР. Просто вдумайтесь в эти цифры. Это целая эпоха. Это эпоха Махулова, одного из сильнейших партийных руководителей республики. Это наглядное свидетельство честного служения родному району и землякам. Слово скажет его коллега, соратница Умужат Шапиевна Ахвертиева. Валлагь, йоханаха, гьаб лъолевгилан дида кӀалъан рачӀарахъалъ. Гьасул столетие бугехъалъ Махачкалалда гьолев вукӀана гьеб кӀудияб байрам. Гьениг дун хӀадур вукӀан, кигӀанги лъикӀ гьесул хӀакъалъулъ бицине дир рагӀи щвечӀо. Жакъа дун институтги лъугӀун, кӀияй сон букӀан дир хъаладухъ школалда хӀалтӀили, завучлъун дун ахӀан жиндихъего Махуловас. Итлъанха, гьебмехалъ гъос авуна, жиндие къваригӀун вугила гӀурус мацӀги лъикӀ лъали, ошибкаги кквезе биччалари, гьедин хӀалтӀухъан, райкомалъул бюроялъул протоколал, пленумалъул протоколал, конференциязул протоколал, районалда гьанщин жо ккараб жо, совершенно секретный кинабни обкомалда битӀулаан гъо заманалъ. Гьебмехалъ гъо печатать гьавун, гъо проверить гьавун, гъо эхе битӀизе совершенно секретно гъувасаги рачӀунан обкомалъул гъо кинабго жо, гъобги, щибил дуца айли, бокьилищил дуйил ол. Дун, конечно, йохула. Гьагъадинал лъикӀав, халкъалъ уважение гьавули, махщел вугев чиясде оскӀой хӀалтӀизе. ЯчӀине дунилан дица. ЯчӀанха. ХӀалтӀизе ячӀар мехалъ дица жеги жаваб кьезе кколев вукӀана ичӀго чиясулги. Лъабго уборщица, кӀиго шофёр, кинални гьагъадинаб простой хӀалтӀухъайха, гъозул хӀалтӀилъулги кьезе кколаан дица жаваб букӀара. Гьелъие киналъего щиб дица гьабизе кколели дие гъосги бицана. МухӀаммад вукӀана цӀакъ гӀадатияв чи. Жу первый секретарь райкома вугилан, жу кӀутакав чи вугилан, гьеб рахъалъан гьес бихьизавуларо. КигӀан чан чи райкомалде вачӀани, дун церекъо йикӀана, гъос принимать гьавулан. Гьагъав чияс бицунщина жо лъугӀизегӀан гӀенеккун чӀолан гъовгар. Цониги нуха сеонли рагӀичӀоха тӀадеха, семулароан. Гъос авала нижедаги, сабру гьайил нужеца вачӀар чияс бицун жолъи, гъос гӀолари жо гъосул бугунани, семичӀогун гъосда бичӀчӀизегӀан берцинав кӀалъазе. Хадуб нилъее гъо квешго хӀалтӀизе вугил гъо нилъ ахӀтӀани гъосдаги сабрулда нилъги рукӀинчӀунейилан. Гьагъадинан малъулан. Гъосда цадахъ рукӀара до Шамил, ЦӀадаса второй секретарь, Залму третий секретарь, цоги зав отдел, орготделалъул, пропагандалъул, гъозги, гъоздасанги, киназдасанго дие щвана гӀакълуги, лъайги, гӀадамазда гьоркьор кин йикӀине кколелги, росабалъе дунги унаан командировкалъ, дугьаги жиб-жиб бакӀалда рищун партийн организациялъул секретарзе рукӀин рукӀиндал, доз гьавураб хӀалтӀилъулги хъвай-хъвагӀал рукӀин кколан дозул, дозулги материал рукӀин кколан, долги проверка гьес кколан. Энха доздаги кӀалъазе лъана. Дозда кӀалъазе лъана. Гьанже цо жо дида кида кӀочон толаро, Махусла ХӀамзат дида абуна, Умуйла, дуца цо тетрадьги босун, список гьайил нилъерго хӀалтӀулевщин чагӀазул, райкомалда чагӀазул. Микьго тӀугьарабго, дуде аскӀовеги рачӀун, гьез подпись гьайиз кколел щванин жал хӀалтӀудейилан. 10 минуталъниги кватӀарав чи хъвачӀун телил дуца ва минус лъелилан. 10 минуталсан дун щвезез уна досухъе, дов гьечӀони хадусесухъе, дов гьечӀони лъабгӀел секретарьлъухъе. Гъоз аскӀовеги ахӀун, гъози замечание гьавун, энхалъ гьелтӀас нахъе, гьагъаб жо организовать гьавуралдаса нахъе камули кватӀули чи вукӀинчӀо цохӀониги райкомалде. Цониги чи кватӀулароан. Гьединго дида абиз кӀола, бищунго цӀакъ МахӀамдица экономика лъикӀлъизабиялда хӀалтӀулев вукӀана гъов. Колхозал, совхозал ва гӀи-боцӀи лъагӀалида жаниб цо нухалъ гъос чӀезе ун букӀана хасаб боцӀухъабазул къо. Гьенир рачӀунан жиб-жиб магӀишаталъул руководитель. Гъос гъо отчет кьолаан, чан боцӀи юги, чан хутӀара, щий юги, кин буги, кинабго жо. Гьеб мехалъ дида лъала гъос росун рачӀунан Махачкалалдаса багӀараб байрахъал. Гьагъаб бергьараб гъол чагӀазе гьагъаб багӀараб байрахъ кьолаан. Хадув гъолъие руководить гьавулев чиясе сайгъат кьолаан, баркалалъул кагътал кьолаан, санайил гьагъаб жо гьолаан. Гьелъие гуриги, медициналъеги, гьеб мехалъ садик баялъеги, школазеги, гьелъиеги гьавулаан гьес кинабго жо. Берцин каламги букӀана, кинабго жо малъизеги лъалаан, гьеб мехалъ киназего примерный чи вукӀана МухӀаммад. Кидаго кӀочон толаро дида. Дун гъо лъакъо гьесие щвара наградаяги цӀакъ гӀемерал рукӀана. Орден Трудового Красного Знамени, гьеб мехалъ республикаялъул цебе гъоб тӀезе гьорлъухъ, район цебе тӀезе гьорлъухъ кьуру цогиги орден букӀана, кӀиго орден Ленина букӀана, Энхалъ 1971 соналъ, 1973 соналъ ана райкомалса. 71 соналъ гъосие щвана Герой социалистического труда. Кутакалда рохун вукӀанха. Кинав жо отмечать гьавун, кинав жо рохъазна, гьесдаса мисалги босулаан, гьедина вукӀар чи вукӀан гьев. Кидаго кӀочонги тиларо, Аллагьас алжан кьун вохунги ватаги, вохарлъиги лъала ватилелъи, лъималги лъугьана гьесул, гӀадлуги буги, тарбияги щвара, гӀадамазда гьоркьор рукӀин рахъинги лъара. Гьаб жо гьаниб байги, хадур нилъер хадусеб гӀелалъе мисалалъе букӀине, щивав чи ав вукӀар, кин вукӀарали цӀакъ лъикӀ хӀалтӀи гьун буго. Гъов кий унев вугониги, район тун батӀи районалда унев вугони, батӀи росулъ унев вугониги, дида ун толан дун гьадин ракӀалда ине уму ва тӀад чи вачӀанани гьанив вуго гьадинахъ вачӀунел айилан. Гьанже цо-цохалъ унан, ав щиб мижоги айчӀун. Вагь, щиб мижоги айчӀун, гьав кий ин кколилан асул кабинеталъ жаний лъугьун, дун халалан гъо кий унев вугели. Гъо рокъое уни нух вукӀана, как раз гъоб дида бихьул. Вихьул дида ав рокъое уни. Цо ункъо-щуго нухалъ батӀи-батӀи къо цо гъо арахалъ дица вачӀарахъ авуна. Дир кабинеталда нахъа рокъо как балаан, Сукаянтил он йикӀан Гиничукьа машинистка дир. Гъой машинистка перерывалъ рокъой унар йикӀиндал, доб дир рокъо жанир нахъис бакӀалда балаан гъолъ как гьуар. Эх, дица гъосда авунха, мун гьагъаб рокъой уни дида вихьулев вуго, МухӀаммад, дова как бали жоги вуго, гъотӀон жоги вуго, гьадаб нахъа рокъо щай дуца как баларилан авунха дица гъосда. Умуйле. Гьанже гьеб балъголъи нилъеда гьоркьо тейила дуца. Жу районалда росатлъи унев вугони, гъозда цее жу как базе вахъин бегьуларил, гъой вахъунарил жу. Амма рокъо бугехалъ, жинди цӀа рекӀеда бан букӀун гъоб как гьоркьоб хутӀулев вукӀин. Иман бугев чи вукӀана, иман, иман лъурав чи вукӀана, инсуца иман кьун букӀана гъосие. Гьагъадинан как гьоркьоб течӀогун хадуги жинца рецӀунги ралил гъолилан гьагъалги рицунан гъос рукӀара. Гьанже гъосухъе Махачкалаласан бачӀун обкомалсан нужер Абулмуслим шайхасул доб хоб щущахъ биххизайила, дое уйн вугил нужер чагӀиде зияраталъилан. Гьайиларил жинца эбелги он, жинца элда кӀулалалил олас. Рала дува кӀулалги, но зато дува нахъ рокъосан, имам ШафигӀил дувасан, нуцӀаги лъун, къасихалъги, хадуги, ну, гӀадамал дой хьвадуй рукӀаниги, МахӀамдица гьелда щиб мижо. Гьеле гьеб динги ккура гъов вукӀарлъи див вихьизе. Ассаламу алайкум, музахъ росдал жамагӀат, адратил гьалбал. Нилъеда лъала Махулов МухӀаммад Махулович щив вукӀараб бакӀалда нилъер росулъ вукӀана гьав, первый секретарьлъун хӀалтӀана, гьелдаса хадув батӀи-батӀи районалда хӀалтӀана гьав. Дида кидаго кӀочон толаро, гьаб бакӀалда асул чанго юбилей гьолев вугонаниги, гьаб бакӀалда рачӀана батӀи-батӀи районалъул нух малъулел, гьез кьолев вукӀараб, асие кьолев вукӀараб къимат. Гьав мустахӀикъав вукӀана, гьабсагӀаталги вуго мустахӀикъавги, нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалъ мисал боссе. Нилъеда ватӀалъана хӀал алжаналъ хӀукуматаги, гьасул гӀагарлъиялда, гьазул лъималазе сахлъи кьеги, рохали гуро нилъ дандчӀвазехъ матӀуги габилан. Слово предоставляется председателю клуба «Хаджи-Мурат» Нурмагомеду Кураевичу Махмудову. МухӀаммадован кутакалда лъикӀав чи, гӀадамасда хӀеренго кӀалъалев, гьитӀиназдаги кӀудияздехунги кӀалъазе лъан, рекъезабун бицин лъалев чи вана. Ниж гьитӀин чагӀи квешаб гьолиги рукӀунатил, лъикӀаб гьолиги рукӀунатилани, аскӀов жив-жив чиясда гӀадинан вачӀине вачӀун, гьаб жо дуца мекъи гьанила, цингиги бигьазе гьулари гъолъул квешлъи бицун гьамулар гъос. Цинги лъикӀлъи гьаз кколел кидагилан. Гьев вукӀана гӀадан хӀисабалда гьесул хъизанго, кинални гьел лъикӀ чагӀи рукӀана, жалго цинги хӀалтӀун, гӀадати гӀадан гӀадин жо секретарь райком вугин, гьабин добилан вукӀинчӀогун, гьаб жиндирго участокалда гьаалда цеял хӀалтӀулан, гьесул хъизан йикӀана, гьединго гьес цадахъ хӀалтӀули, гъолъ ракачулан. Жагьинилъун гьас гъвеги унав лъарахун дуехун муан азул хуруга, гьенир гьитӀин чагӀад ва ругунех лъала муар, гьеб тирщул кидниги букӀуна муар хӀалтӀулъ гъоб жо гьун. Нилъеда лъала гьесие щваращина шапакъаталги, гьелъухъ гьесие кьур гъоб жо хӀалтӀулар чи варан гьебги кьеларун, Аллагьас алжаналъе кумадаги гьесул хӀал. Слово предоставляется председателю Общественной палаты Хунзахского района Раисат Магомедовне Османовой. РучӀаби, росуцел, жакъа дие бокьун буго нилъерго мунагьал чурав Махулов МухӀаммадил гьав гьавура, гьав гӀура рукъа кӀалтӀа бараб гьаб мемориальная доска кӀодо гьавун, нуж рачӀаралъухъе нужее кӀудияб баркала буго. Дун жакъа кӀалъалев йиго общественный палаталъул нухмалъулъ гьадин гуро, мунагьал чурав МухӀаммад Магомедовичги дир эменги 20 сон цадахъ хӀалтӀулел рукӀана. ПатӀимат МухӀаммадовна бачӀана сон дихъе хъван, нилъер Раисат Магомедовна, завтра в 10 часов планируется открытие мемориальной доски у дома моего папы. Так сказал Зайдиев. Очень хотелось бы, если вы сможете прийти, принять участие, ведь наши отцы очень уважали друг друга. Дие гьел рари цӀакъ, къиматал цӀакъ кӀудиялъун ккана, ПатӀимат рачӀа гьал рари сон цӀаларго, дида цебе чӀана дирго букӀараб гьитӀинаб гӀумру школа цӀали, щайин абуни, азул гьитӀинай яс Сакинатги дунги цадахъ цохӀо классал цӀалулел рукӀана. Цадахъ гӀодор рукӀун хӀисаб, математика, ну, гьелъул дарсал гьарули, чанги къоял рана дица, гьанир ячӀун, гьаб гъоркьиб рокъо. Гьелдаса хадуб ккана азул хъизанги, нижер хъизанги цадахъ хӀалтӀун, гӀемерал общий гьавул хӀалтӀабиги кканичӀо. Гьеб Сакинат цадахъ дун хӀалтӀулей йикӀарай гӀадинан, жакъа дун хӀалтӀулей йиго ПатӀимат МухӀаммадовна цадахъги, нижер общественный палаталъул цӀакъ активный членги ккола гьей. Дир гьари буго гьаб бачӀунеб гӀелалъеги. Гьал нижер гӀадинан гьаб кӀиялго Нижер эменал аскӀоб хӀалтӀилги вукӀун, гьагъадин цоцазул адаб-хатирги вукӀун, гьалгощин соналъ цадахъ рукӀун, хадур лъималазухъеги гьагъадинан эстафеталда гӀадин кьура гьагъ цоцадехун бугеб адаб-хатирги, уважениеги, гьединаб букӀун бугонани нилъерго хъулухъалда ругел чагӀазул лъималазулги, лъималазул лъималги, дида ккола гьеб бугин кӀудияб бачӀунеб гӀелалъеги кьолеб кӀудияб патриотическое воспитание. Ассаламу гӀалайкум, гӀагабаб жарал, тӀаде рачӀарал. Дун дица кӀуди бицинчӀеб худиб, цӀалъи лъезал рицана, дица гӀемер бицинаро. Цо цебе умуц авулев умуго, цо мина боси кканицин мадугьал чӀехезе кколилан, мадугьал лъикӀав ватани, ва цӀикӀкӀун багьаги кьун цин минаги босулев умуго. Дирги мунагьал чурав инсул лъанаха гьадалеха данбитӀун, мина гьайзе боси лъана, ав щулиги лъана, гьедин вуха ниж. Цо МахӀмуд-афандила вукӀана Харгиса, поэт вукӀана, гъосул цо гьадин рагӀабиги руго. Мадугьал лъикӀав вукӀин лъиегоги талихӀила, мадугьал хьихьили хьул лъурав гӀабдалил авгируха. Цо рагӀаби. Вала, гьав, рада-радал, дагьаб билъине кӀолеха, хӀурги бачӀуна ва нижги рукӀунан, тӀахьиги хабарги бицуна, тӀагъа цо гӀенеккизеги бокьулан. Ва бажарулеха гьединав вачӀинеги вачӀунан. Гьанже рачӀаразе баркалаги. Дорогие друзья, мой папа прожил красивую, тяжёлую, вместе с тем очень трудолюбивую жизнь. Здесь много говорилось о его трудовой деятельности, я останавливаться не буду. Я скажу, какой он был в семье. Он был очень нежный муж, очень заботливый отец, который научил нас чёткости, дисциплине, порядку. Он умел сплачивать друзей. Он был настоящим другом для своих друзей. Как-то, когда было юбилей 105-летия, он по состоянию здоровья не смог принять участие на этом мероприятии. Но вместе с тем очень тяжело переживал, что он не может быть там. И сказал: «Как это? Меня придут поздравлять, а меня рядом нет». И тогда я спросила у него: «Папа, скажи, пожалуйста, как тебе удалось прожить вот такую длинную жизнь, порядочную, красивую жизнь и остаться красивым в лицах тех людей, которые тебя окружают?» Он сказал: «В моей жизни было три заповеди, которые я никогда не нарушал. Первое, это если кто-то подойдёт к тебе, будет просить какую-то помощь, ты должен эту помощь оказать, если это не противоречит закону. Второе требование к себе моё было: делай добро людям. И третье: будь порядочным. Никогда не позволяй делать подлость людям. Вот это помогло мне сплотить людей вокруг себя. Это помогло мне завоевать их уважение». Говорить о папе много, конечно, можно и, наверное, нужно. Я немножко остановлюсь ещё на таком моменте. Какой же был он человеком нашей исламской религии? В самые тяжёлые периоды, периоды годы атеизма, он освоил чтение Корана. И Коран он знал наизусть. Дальше идут другие показатели тех параметров, как он уважал ислам. Он учил нас быть чёткими, быть дисциплинированными и проявлять уважение ко всем, начиная к младшим и в том числе и старшим. Сегодня я хочу вам сказать, мои дорогие, огромное спасибо вам, что вы пришли сегодня сюда почтить память. Видите, он и сегодня собрал нас всех. Он умел сплачивать людей. Огромное спасибо правительству, огромное спасибо муниципалитету, огромное спасибо соседям, всем друзьям, которые сегодня оказались рядом. Дай Аллах, чтобы вас каждого Аллах берёг, члена вашей семьи, чтобы вам удалось сделать всё, что вы планируете, чтобы исполнились ваши задачи, цели, которые поставил. Дир инсул мунагьалги чурунаги.